È awal film ètampillaghi sèttong orèng binè' sè nyamana Ligaya, sè è dimma neng malem jiyâ embong Ligaya ampon tadâ' omor amarghâ bunuh diri. Ligaya rèya ta' andi' pa-sapa polè, coma bâdâ sèttong orèng lakè' sè nyamana Carlo, sè è dimma Carlo jiyâ pembantu neng romana Ligaya. Ta' abit tiba-tiba dâteng sèttong orèng lakè' sè anyama Peter, bân Peter ngabâlâ dâ' Ligaya bahwa embong Ligaya rèya andi' otang. Mon Ligaya ta' bisa nyerra otangnga embong, maka romana èsita'a. Sèngkat carèta, saarè saamponna matèna embong Ligaya, emmang Carlo pun nyoro Carlo kaangghuy molè jhâ' alako dhâddhi pembantu polè neng romana Ligaya, amarghâ Ligaya rèya ta' kèra bisa majâr ghâjina Carlo. Tapè Carlo ta' ghellem kèna amarghâ Carlo rèya nèser mon kodhu adina'aghi Ligaya è dâlem kabâdâ'ân sè ghi' bhuru ètingghâllaghi bân embong. Akhèrra emmang Carlo pun molè dâri romana Ligaya. Ta' abit tiba-tiba Peter dâteng dâ' romana Ligaya kaangghuy nagi otang sè ampon èjhânjhi'i Ligaya. Tapè amarghâ Ligaya ta' bisa majâr ngangghuy pèssè, akhèrra Ligaya pun majâr kalabân bâdânna, yakni èkapolong tèdung bân Peter. Meskipun terpaksa tadâ' pèlèyan laèn polè kaangghuy bisa nyerra otang dâ' Peter. Bahkan saamponna kadhâddhiyân è malem jiyâ, tiba-tiba Ligaya pun motossaghi kaangghuy dhâddhi sondhel. Bâdâ bhâi è sabbhân malemma orèng lakè' sè entar dâ' romana Ligaya kaangghuy bisa apolong tèdung bân Ligaya.